Nei khawm nuam a ngei. Media te na a mai-ah screen, PowerPoint hong suaksak un a maw. I Lai Siangtho bu lem ni na Matthai lian 11, a neu 28, 29, 30. En khawm nuam ang. Matthai 11, a neu 28, 29, 30 maw. A nunglam mei bang khem lo ia, mial pian ei maw. Le, i muh le sim khawm ni maw, 28, khat khit khat sim ni. Matthai a lian 11, a neu 28. Nasemin vangik pua-in a gim mite khempeuh aw, ka kiangah hong pai ta un. Note tungah lungsim tawldamna ka hong pia ding hi. 29na, keima hakkol zamin kisuan unla, kei kiangah hong kisin dih un. Kei pen kiniamkhiatin nem hithiat ka hih manin, ka kiangah na tawl uh a dam ding hi. 30na, bang hang hiam cih leh note kong suat ding ka hakkol nuam a, na puak ding uh van zong a zang mah ahi hi, ci-in a gen hi khia hi. Ai le. Hih sungah hakkol, hakkol a mu ngei teng khut lam dih ni ei, inn lamah hakkol lungdam hang ei, a tamzaw in tel lai hang maw. Hakkol pen inn lamah kham lamah hun khat lai-in ah sial khawng kizang dan hi tawk maw. A diakdiakin ah kham a leicial, Kawlte pau le likathit, saikhen a maw, leicial a zangte in ah, sial ahi zong, bawng sial ahi zong hi in ah. Tua ciangin ah amah kham lamah i zatte tawh a kibang dan khat mah in ah zong, Judah mite in ah amau zong tua dan mah khat i gan, khat i a kaih zong tawlkhat sung zang ngei ci. Damdam in ah amau zong khantohna tawh kizui in ah gan nih mah i kaih zong zang toto cih zong a tangthu ah background ah kimu thei hi. Tua ciangin ah hakkol i a definition en lehang, YOKE, Manglai Siangtho sungah burden cih khawng ahi zongin ah amah i definition kimu thei in ah, tua sungah bang om hiam cih leh, tua khiatna in ah bang gen nuam hiam cih leh, tua a gik, tua a haksa, gentehna tanglai ahih kei leh hun khat lai US mahmah zong, silate khawng mah zong tuate kizangsak van khawng, Lai Siangtho sungah Egypt gama Israel mite saltanna khawng ah zong, na a sep tak ciang tuate mah zong, Kawlpau in ah taboo a ngawngah ki-oksak in ah, tua bangin na kisemsak in ah, haksa mahmah in. Ahi zongin ah tuni a i sin Lai Siangtho sungah en lehang, tua taboo pen kaihak mahmah a, i liangah, i ngawngah i thuah tak ciang gik mahmah in ah, haksa kisa mahmah in, kitawl mahmah in, kigim mahmah in, puakhak kisa mahmah in ah, i lungsim zong bei mahmah kha ding hi. Tulai pau leh give up i cih zong, depression ci ahi zong, anxiety cihte pawl ahi zongin ah maw, lungkham luatna, lunghimawh luatna, haksa sak luatna, gim luatna cihte pawl zong a huam in ah genkhawm nuam hi hang. Tua ahih manin a diakdiak in ah America pastor-te a kipan lunghimawh luatna, anxiety tam ahi ve. Tua tak ciang tua pan a hong khang toto in ah, tua burden i lungsim pen, van gik semsem, puakhak kisa in ah, Ma i nawtto ding pen haksa kisa mahmah in a sawtna ciang depression, lungkiatna in hong zom toto hi. I nasepna khawngah zong OT hong tawm, tua panin ah lungkhamna, lunghimawh luatna hong tam, tua pan lungkiatna, kumpi huhna, Medicaid, food stamp khawng hong kiam ciang, hong kikhak ciang ci ahi zongin ah, dammawhna tuamtuam in i neih tak ciangin ah, aw bang ka ci kha ta maw cih khawng ahi zongin, aw pawlkhatte bang sikhan pai nuam mahmah napi in ah Medicaid neih loh manin ah thuak kekai cih khawng zong om in ah, pum thuak, thuak citak a thuak. Tua panin ah bang om hiam cih anxiety, lunghimawh luatna. Tua tak ciangin ah bang cihmawh taktak ciangah lem nawn mahmah kei cih ciangah emergency khawng pai pan, urgent care khawng pai pan cih khawng zong a diakdiak Medicaid i neih loh tak ciang tua ciang kitung thei. Pawlkhatte lele pau le ham haksatna i tuah manin ah thuak kekai ci ahi zong, pawlkhatte leuleu tua dan hi khol lo napi in ah natna khat peuh i neih tak ciangin ah pum thuak kekai, tuisa khawng peuh hawm in, lingsi khawng kizut in ah puanzah khawng kilukhuh cih dan mah tawh. Tua dan hi in ah, inn lamah pen i cisa leh puanzah kitun ngawp leng dam baih ci-in, US le na cisa ci puanzah kikhuh lailai, puantung silhsilh lailai ci-in ah i ngaihsut dan, i tatzia kilamdang mahmah hi maw. Tua ahih manin hih vangik pua in a gim mi khempeuhte aw, ka kiangah hong pai ta un, ci-in Jesu in hong gen. Note tungah lungsim tawldamna ka hong pia ding hi, ci. Hong pai un. Hong pai un, note tungah lungsim tawldamna ka hong pia ding hi. Kawlte in ah, ကျောပူဒဏ်ခံနိုင်တယ်၊ နားပူဒဏ်မခံနိုင်ဘူး ci ve. Bil a i zak theih loh, bil panin ah gensiatna kipan kikona ahi zong, ki-eng pauna, ki-el pauna cihte pawl pen, kisimmawhna cih khawng, kizawhthawhna cih khawng, ki-etneuna cih khawng, tua pen bil a i zak ciang na sa mahmah in ah kithuak zo lo hi. Ahi zongin ah vangik pua, ahih kei leh nasep gim pen bel lem zaw hi cihna, a tangtang khat om zaw hi cihna, tua pen Kawlten paunak in na na nei hi in ah. Tua ahih manin i lungsim a gim tak ciang, i lungsim a i puaklah tak ciangin ah i lungsim tawldam thei lo in i pumpi zong tawldam thei lo hi. I lungsim a nat tak ciang, lungsim meima a om tak ciangin ah, sawtna ciang i pumpi in zong meima, meima dan mah in ah natlawh thei ei ve. Natlawh thei. Tua ahih manin Mangkangte in ah burnout ci-in ah, den a i gen burden pan ah burnout. Kua kua hi ta leng, nupi papi, uham khangno hi ta leng ki burnout thei ei ve. Kiso ngawp thei, i cisan lel, i lungsim pen kihi ngawp nuam, ahih kei leh hi ci om cip nuam, kihai nuam phial ci ahi zongin ah, cihna ding thei lo, lungkham lua ta, lunggim lua ta, na sa lua cih dan in om thei. Tua ahih manin ah a hun lap in ah i lungsim pen en zong, Mangten stress out ci-in ah, a hun zui ah i burnout ma, tua a seuai dong i tun ma in ah i lungsimte i pholhkheh zel ding, i tawldamsak zel ding, tua pen thupi mahmah hi ci-in ah gen nuam hi hang. Hih sungah keima hakkol zamin kisuan unla ci. Hehpihna tawh hong zui ve uh. Keima hakkol zamin kisuan unla, kei kiangah hong kisin dih un. Jesu in ah keima hakkol zamin kisuan un hong ci ei ve. Kei tungah hong suan un ci lo hi. Lai Siangtho pen limtaka i et ding thupi mah hi. Keima hakkol, ama hakkol le ei hakkol kibang lo cihna hi. Ama hakkol pen bang ci hiam cih leh kiniamkhiatin nem hithiat ci. Amen. Tua ahih manin ah Jesu zia pen I hakkol amah tungah suan ding ci peuhmah lo. Keima hakkol zamin kisuan un, eimau pua ding. Eimau pua ding. Tua pen kei kiangah hong kisin un, ci-in ah tuni-in ah gen nuam hi hang. Tu laitak Facebook khawng, YouTube khawng en lehang, prosperity gospel ci-in ah hih hauhna, damna, nopsakna, leitung thupha, bulphuh a lungdamna tampi takin gen in ah, tua tawh kizui in ah Mangte in ah positive confession ci-in ah, i kam pan ah a hoih bekbek i pulak leh, i genkhiat leh na hoih hong piang, na hoih in hong zui. I kam panin thusia, ahih kei leh na hoih lo i paukhiat leh a hoih lo in hong zui, a hoih lo a piang ci-in ah, negative confession le positive confession ci-in ah, kinak gen mahmah in ah, lei le van a piansak in zong Pasian in ah a kampauna tawh piangsak ahih man i kam kidophuai mahmah, thupi mahmah hi ci-in ah, i kam panin ah hau zo, dam zo, leiba zo, lo zo ci ahi zongin ah, i pulak bangbang piang ding hi ci-in ah positive confession pen kigen in ah, tua sungah Jesu hangin i cih kiau in ah thu nei mahmah hi. Jesu hangin kihau zo, Jesu hangin kidam zo, Jesu hangin ah gualzo zo, Jesu hangin leiba lo zo ci-in ah upna tawh i pulak mah bangin ah zong hong piang takpi in, lam khat leuleu panin ah tua lam ultungsak luat tak ciangin ah bang dong hong tung hiam cih leh, Jesu i nau le i neih nak leh, Jesu i om nak leh hauh lo phamawh, pil lo phamawh, leiba cih thadah hopkhiat lam, zekkhiat lam hi lo phamawh cih danin ah, lei thupha tawh phamawh lamah hong pai leuleu tak ciangin ah, Pasian kammal tawh tawm hong kitukalh leuleu ahihna tua gen nuam hi hang. Tua ahih man hih mun santak en lehang, Jesu in ah, na hakkol kei hong suan un ci lo in ah, kei kiangah hong kisun un, keima hakkol zamin ah kisuan un hong ci hi ci maw. Tua ahih manin i hakkol haksapi a, gimpipi a pua keikai ding hi lo. Ei bekin ah ngaihsun teta ding hi lo. Mihingte pen i puakkhop ciat kinei in ah, vangik vai i puakkhop ciat kinei hi. Ei guakin pua keikai ding hi lo. Jesu zong i vangik khempeuh ama kiangah suan ziau ding cih zong hong deih hi tuan lo ve. David kumpipa in ah, hong hausak lo ken a, zong hong zawngsak lo ken ci. Hau lo leng nang kong mangngilh ding a, zawng lo leng nang kong muang zo kei kha ding hi ci. Tua dan mah in zong i hakkol pen ei i hakkol, i vangik ei guakin pua lo in ah, Jesu i hakkol en zamin kisuan ding cih hong deih ahihna tuni in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah, then again, prosperity gospel i cih zong pawlkhatte in nak langpan lo leuleu in ah, kam tawh pulak ngam lo leuleu. I kha nuntakna ding amah khanciat hong piapa Pasian in ah, leitung a ding a pen, ama ding pen, Matthai lian 6 a neu 33 ah, hih a dangte khempeuh zong hong kipia thuah veve ding hi ci hong kamciam ahih manin ah, kam pan a pulak ding zong hangsan takah upna tawh i pulak ding hi. Tua mun san takah ultungsak lo leuleu a, Jesu i neih nak leh mi sang pil zaw ding, mi sang hau zaw ding, zawng cih bang om lo ding, hai cih peuhmah om lo ding, genthei cih peuhmah om lo ding i ci leuleu leh Pasian kammal tawh hong kituak lo leuleu ahihna. Hih kikalah, hih kikalah tua tuni inah hihte nih genkak nuam hi hang. A neu 30na en lehang, bang hang hiam cih leh note kong suat ding ka hakkol nuam a, na puak ding uh van zong a zang mah ahi hi, ci-in a genkhia hi. Amen. Tua ahih maninah Jesu i hakkol i puak loh khak ding, i kisut loh khak ding a lauhuai bek hi. Upna tawh i pulakte Topa inah i lunggulhna bang pia ding a, tua sungah Pasian tawh i kinai zawk theih nadingin, Pasian nung i zuihna ah ama deihna bang i nuntakpih zawh nading, Jesu lim le mel i sut zawh semsem nadinginah Pasian inah lei thupha pen aman hong pia ding a, ahi zongin tua sungah sawltakte nungzuite dinmun a nuntak zia en lehang, leitung neih le lam pen a enhuai om lo khol lo hi. Pilna siamna zong Pasian in a piak om mah banginah ngabeng ciang zong om inah, ahi zonginah kha thupha a san uh ciang, Kha Siangtho in a zat uh cianginah ahi ciang khatinah zang, ahi ciang khatinah Pasian in lamto inah a gam a dingin zang inah, leitung bupah lungdamna thu tangko in Jesu thu kizelsak cih pen Jesu inah nungzuite sawltakte tungah a vaikhak ahi mah bangin, hih i upna pen, ahih kei leh upna tawh i pulak kammal pen lei thupha tawh i genteh leuleu cianginah kikhial thei hi cih tua a gen nuam hi hang. Kikhial thei kha ding ahih maninah, ahih kei leh tua pen man kei ci leuleu inah i kam tawh i pulak ngam het kei leuleu leh lah, Pasian kammal tawh zong kituak lo kawikawi hi cih tua gen nuam hi hang. A tawpna i gen nopna, tuni hih hakkol i ci inah Jesu inah a vekpi inah kei tungah hong suan un a ci hi lo inah, kei hakkol zang hi. Lungkhamin om om kei un, khuisasa kei un, phunphun niloh kei un, thumthum niloh kei un. A diakdiak ei America tung Zomite a dinginah kim le pamah news tuamtuam om kha mah inteh. Tuikhang zinling a kipan tuamtuam om kha, gal tuamtuam om kha mah inteh. Na nasepna lungmuan huai lohna tuamtuam om kha mah inteh. Ahi zonginah a beisa na nuntakna kian kik dih ve ua, hong cih leh kilawmsa ing. America kong tun nungsanginah na zing vai ding uh, na nitak vai ding uh, ken hong hawmsak lah mahmah ding ka hiam, hong ci ding danin ngaihsun ing. Tua ahih manin no guakin pua keikai kei un a, i tate koi bang makai ding, i tate koi bang lamlak ding, lunghimawh kha uh ciah no pua keikai kei un. Na puak keikai uh leh hih na van gik lua ding ahih cianga pai zo nawn lo ding. Puak haksa lua ding, lunggim ding sawtna ciah lungsim lunggim lua ding ahih ciang, i tate bang i hilh nading kammal zong om nawn lo thei kha mai. Ahih kei leh denai cih mah bang mimal khat le khat i puak khop dinginah lunggimna kinei tek hinah, tuate no guakin pua keikai kei un. Na hakkol no le no kisuan kei un. No guakin pua keikai kei un a, kei hakkol kizam un, zam un, zam un la kisuan un. Zanginah, oh, zanginah puak nop mahmah hi. Ci ahih manin nisim i nuntakna ah tua pen kisam mahmah, kisam mahmah. Tua hi kei leh tuhun tak cianginah, America mi ei mun san tekah mi kim inah lungsim van gik kinak puak mahmah hi. Pau le ham i kicin loh man, i mit sang semsem. Nidanga mawtaw pai thei liamliam hi lecin tun pen bel 0 mile kideih. Nidang a neu hi na tun a lian kideih. Inn zong nidang apartment a i sap mawk, sum apartment sap i piak pen kingah kik loin a inn lei limlim leng kicin. Tun pen inn a thak mah kideih. Mailamah veng hoih zaw deuh kideih to lai ding. Tua dan mah zong numei hi taleng, pasal hi taleng, puan. I gen thei zel mah va, kei bang tun puan pen a hoih vak ei cih dan a la ziau nuam nawn lo, kiteh phot hi se, mit sang ta maw. Tua mah ka puan in le cun tual doldol ci om nawn lo ai ve. Tua dan mah zong ahi ciang khat a zong, ahi ciang khat a zong, hong gen bel lai, hi sung ka min bang ki-at leuleu maw, ya. Cih dan khat in ah naupang vai na ci phial zong, ahi ciang khat a taito dingin, ahi zongin tua bang i taito laitakin ah, tun Pasian in thupha hong pia in ah, i tate zong in ah, pawlkhatte college, university zong a tangko hi mai ni in ah, Esther Kim bang pen tun ziah state dangah sang minthang mahmah khat ah a pa tau a zan i a siau dih a pai maw. Hong lawhcing ta hen. America sang minthang ah i pawlpi mite khangthakte tam theithei in kah zo ta hen. Thusuak khat om in ah, Pa Kim Pau nong ding to pak dih lo. Khutbetna tawh muak zai a ni. Tua kipan inn i lei le i zuak ding le amah na sam ding a ve. Topa na realtor, Zomi realtor, pawlpi mi, a muanhuai mahmah khat. A maitai, a nui mah hiu yaw khat a puak ai ve. Mailamah doctor zong pia lai ding, engineer zong pia lai ding, lawyer zong pia lai ding, scientist zong Topan pia lai ding hi. Amen. Tua ahih manin khat veivei tua banga i tate i deihsak luat manin zong i lungkham luatna om thei kha inteh. Ahi zongin tuate i van gikte pua loin maw, ei uakin pua keikai loin Topan a deihna bang hi zaw ding hiam cih zong i khuituah theih ding maw, i goptuah theih ding zong gen nuam hi hang. Tua ahih manin tuni in ah a diakdiak in ah hih hakkol tawh kisai in ah a gen pha nuam hi hang. Na hakkol pen gik mahmah kha ding hi. Na lung a kham hiam, ihmut theih loh hun om kha ding hi. Na tate mailam ding thu hilh ta lecin ah kilamdang lo sa thei kha ding hi. Khatvei i tate pen a lungsim uh a sang lua zong na na hi thei ve. Pawlkhatte college, university kah melmel lo in ah na lungkham kha ding hi. Nang uakin pua ken. I mailam ding pen en thei lo. Topa bek in thei, Pasian a bin. Jesu hakkol kisuan in. Mailam ah pongman a lukhu nelkai a khuh pawlkhat sang zong lawhcin zawkna mel kithei lo. Kithei lo. Tua ka gen nopna in ah bang hiam cih leh, ka sangkah lai uh a khatna, nihna, a thumna sungah a kihel pawlkhat sang, a 10na, 15na pawlkhatte bang sangpi tung zaw zong om veve hi. I mailam ding Topa khut sung om. Tua ahih man khatvei en van gikpi a ngaihsun kha lunghimawh lua thei maw? Tua gen nuam hi hang. Khat veivei i nasepna khawng zong senpi lohna tuamtuam zong om thei kha ding. Na i tha khawng zong mi a khang kha, ei a khang thei lo cih khawng zong om thei kha inteh. Tuate pawl zong van gik pua in ah, van gikpi a ngaihsun lo a, pua keikai lo a, eimau Jesu hakkol zam in ah i kisot ding tua gen nuam hi hang. Financial freedom i cih zong tua hi. Financial freedom. Oh, i mit sang lo le pen i bil tawh buai ding in ah i zan i mu thei lo kha ding. Ahi hangin ah innkuan khat ah nih le thum bang pongman a uan ngui nei thei ding om le zong mit sangsak pah ding leuleu ahi ve. Ahi na, hih kikal ah i khinkhai theih ding gen nuam hi hang. USA tun zong kum 10, 15 bang phata inah mipu taih loh khawng puan, biakinn khawng puan silh daldal cihte pawl. Zum khawng i pai tak ciah inn omna puan khawng tawh pai cihte pawl. I gen theih zel mah banginah, sikkeu khat tawh meh la suak, zasan la suak, buh la suak, henzu la suak cih dante pawl zang nawn lo ding. Tua dante pawl, tua kikalah i khinkhai theih ding. Tuate i zat maninah mi ban lo cihna hi peuhmah kei. Tua mah bangin zong i tate a ding lungkham lo ding cihna hi lo. I mailam ding plan nei lo ding cihna hi lo. Gel lo ding cihna hi lo. Gel ding, plan nei ding, thu ngen ding zong manawt toto ding. Kim le pam ah min koi banga sum zong, min koi banga nungta cih zong kan dingin, ahi zongin ah thakhat in ah hong pianpah loh ciang ahi zong, ahi kei leh i gelna tam lua, i deih tam, i kisap tam lua in ah pua kei kai cih om lo ding. Jesu hakkol zam in ah kisuan ding hi hang. Na vaitang khempeuh Topa ap in, aman hong sem ding hi a cih pen kimangngilh zel kha hi ve. Kimangngilh zel kha. En pen i vaitang a senpi tak cianga lungdam ko in, a senpi loh tak cianga pua kei kai in ah i lungsim na ngawp thei vangikpi tawh a tuk kitam mahmah hi. I tuk tak ciang bang hiam cih leh biakinn tung zo nawn lo thei. Biakinn tung nawn lo thei. Lai Siangtho sim zo nawn lo thei, thu zong ngen zo nawn lo thei. Tua dan ah i om ding hong deih lo hi. Tua ahih manin hih tena i gen kam pana i pulak khiatnate ahi zongin ah Jesu upna tung, upna sungah upna tawh kalsuanna cihte hih kikal ah i khinkhai siam ding thupi mahmah hi cih gen nuam ing. Tua mah bangin zong i puak keikai hakkol in ah, ei guak i puak keikai hakkol hi lo dingin Jesu i hakkol zam in ah a kisuan i hih ding tua a tomin ah gen nuam hi hang. Topa mimal khat ciat hong telsiamsak ta hen. Amen.